Jadi, tarimo kasih. Salanjuiknyo, iko ado babarapo lai. Yang salanjuiknyo, bak mamaga karambia condong. Ah, batua jo, setelah tahun 80, ko nan banyak ko terjadi kasus tu. Awak mamaga karambia condong, batangnyo di parak awak, condongnyo ka parak urang. Ha, dah. Tiok jatuah buahnyo nan ka lakai, nan masak, ka urang jo pai jo. Nan batang? Nan batang lai di parak awak. Nah, tu samo jo durian bungkuak tu jo. Nah, jadi, makonyo babuek baiak tu pado-padoi. Babuek buruak sakali jangan. Janlah, kalau raso ndak ka mungkin, ambiak awak mudo matah dulu. Nampak awak anak mamak awak rancak. Awak suko jo inyo, lah dipinak, hubungan jo mamak baik, hubungan jo bini mamak baik. Tu kan, katiko nyo anaknyo nyo palakian ka urang lain painyo, tu kan samo jo mamaga karambia condong. Padohal awak lah arok, lah arok, wah, tu. Awak lo mananam. Iyo. Awak manjaga-jagai. Iyo. Urang yang panen. Jadi, mamaga karambia condong tu banyak hal. Umpamonyo, nan paliang buruak tu contohnyo caro kini. Awak tingga dakek parak durian. Durian ko bini mamak nan punyo. Ko sok contohnyo, atau dunsanak awak nan punyo. Dek nyo jarang nyo sajak dari putiak, lah awak mulai paga tu. Baa mamaganyo, datang cigak, kian awak sorak ijo, awak bunyi jo, belek dilantongan, ko ditembak jo sanapang angin. Supayo buahnyo rancak kan, itu baru tu. Tapi katiko buah lah jatuah, ndak nyo basuahan, ndak ciek lah je dah. Kan mamaga karambia condong je namonyo. Nan manjak anak simpai ko awak ko? Awak ko. Mancaliak anak baruak ka karambia awak ko? Ya, manggaro tupai awak. Manggaro tupai awak jo. Ya. Pas lah durian lah masak. Ah, ndak satu, satu. Agak ciek je. Baunyo sajo ndak dapek. Ko samo jo urang mambantai muko rumah. Awak ndak kanai darah. Ikolah mamaga karambia condong. Iya. Kok tibo di bailimu, awak bailimu manfaat ka urang, ka awak indak. Imo itu. Awak indak, ya. Ado jo urang balaki santiang. Lakinyo ulama besar. Mestinyo kan nyo, paling tidak bininyo ko kan rancak lo andaknyo amalannyo. Iya, iya. Tapi kenyataannyo indak tu. Hanyo pandai lo basarawa sampik liak jalan bini ko. Oh. Itu kan ndak sasuai nan dipaganyo, iya, iya, jo hasil nan nyo dapekan. Berarti, Din, ko yo baingek kau, Din, Udin. Ha, Udin kok bailimu, Din. Ado kalabihan Udin, manfaatkan untuak Udin juo, sakuliliang Udin, jan urang lain manfaatkan, baitu, Mak. Iya. Iya, mamanfaatkan untuak awak keluarga, terbantu dengan keilmuan tu urang lain. Ha, tu. Qu anfusakum, iya, wa ahlikum, ya. Naro. Baru wa tetanggakum. Iya. Makasuiknyo apo? Ya, tantu utamokan pondasi. Iya. Jan sampai karambia di awak ureknyo. Buah di urang. Oh, jatuah aja condongnyo ka parak urang. Kok ka jatuah tu, itu diupek, ya. Kok den punyo. Iya. Ma jatuah tanah, ha? Iya. Ah, iyo, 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 iyo. Terakhir ko, Din. Ko untuak Udin lah. Silakan Udin batanyo. Ah, ko lah ado siko, wah. Ah. Bak tapijak di barok angek, bak cando lipeh tapanggang. Tu, nyo kalau untuak ka rumah awak, iya, tu sangaik sulik tu. Awak kalau lah babini, asa pulang ka rumah induak, bak tapijak di barok angek, salajang suok kida tibo, pus, pai sakali. Itulah tapijak di barok angek awak nang. Iyo bana bantuak lipeh tapanggang, patang pantiang salari, alun jadi mangecek jo kamanakan, alun mangecek jo adiak jo dunsanak lai. Ah, dapek aia saraguak, kecek baru ka mamulai, awak lah tapambua. Tu kan tapijak di barok angek. Iya, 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 iya. Bahaso lainnyo, bapusa-pusa di tapak tu. Jadi, pusa-pusa tapak ko, ya? Iyo, nak bajalan taruih je. Nak bacilalek tapak aja. Iyo, bacilalek tapak, ya. Ah, jadi, kalau di rumah induak, ndak rancak takah itu. Di rumah bini pun ndak rancak takah itu. Asa pulang awak lah pukul 11 samalam. Bisuak pagi lah mancirupuih lah ka rumah induak baliak. Tu kan bantuak tapijak di barok angek so. Iya, iya. Pai lalok so ka rumah, urang rumah. Iya, iya. Ndak buliah bantuak tu. Andaknyo Nan amparan rumah nan gadang tu, bakeh basurah patang pagi. Agak sasakali duduak minum kopi jo mamak rumah, barundiang kok anyo, sasakali barundiang awak jo mintuo padusi, jo mintuo laki-laki, kok lai ado. Ah, kok ka pai malam, tibo malam, tibo ari pagi, kai? Jalah tiok ari bantuak tu. Kalau lah tiok ari bantuak tu, kalau bantuak tapijak di bawah angek awak di rumah bini. Iya, iya, iya. Kalau awak ka rumah induak, dek istri tadi kah? Ikatan suami takut istri tadi. Alah, awak tibo di rumah ndeh tu, urang gaek awak tu lah bantuak tapijak bawah angek, bini lo nan takana baliak lah, lah pintau lo ka rumahnyo. Ah, tu. Tapijak bawah angek ko kan baru ah. Iya. Tapijak. Langsuang bangkik. Ka bangkik tu, langsuang. Iya, bakajuik tu, iya, bangkik lah. Kan dak bapijakan sudah tu, dak. Biaso tapijak bawah angek, pijakan tu yo agak santiang, sakti. Ibarat lipeh kanai baka gitu kan. Iya, cubolah baka sarok atau samak. Lipeh tu asa tasasak dek api, taraso angin, tabang ambua kalua. Yo mano pasti petiangnyo lagi. Iya. Dan itu, sipaik yang ndak rancak. Ah, sipaik yang ndak rancak. Jadi, awak ko baalamaik basitinah andaknyo. Gitu tu, Mak. Dari seluruh unsur kehidupan basitinah. Dari seluruh unsur kehidupan. Basitinah ko apo lo, Mak? Basitinah, namonyo, memahami apo-apo nan awak karajoan, memuliakan orang nan ditapiti apo-apo nan awak karajoan. Tu basitinah, kok jo mamak rumah awak, iyo, Ngku, kok lai samo-samo di rumah. Padi lah agak masak rasonyo, ambo bisuak ka sawah. Tu basitinah namonyo tu. Nyo ko manyabik leh. Iya, iya, iya. Ha, kalau talapang angkunyo, nyo pasti tibo di sawah tu. Ah, nan mamak rumah takah itu lo, kok lah masak padi, Sutan, lah duo ari ko lai ndak kamasan. Padi lah agak masak, lah agak marakuik, ka sawah awak lai. Tapi kalau nyo sabik sajo, carai kasudahnyo. Iya, iya, iya. Padi lah masak, atau mamak rumah dek mancaliak padi lah masak, awak lai samo tingga di kampuang, bisuak basah sabik, pai so ka sawah sorang. Atau awak malereang pukul 2, lah sabik padi. Langsuang sakali pulang mah. Lai gak kuek je mamak kau, lai mapiak je. Habis lah satu. Ndak paralu deh ka sawah, lah kau pulang ka mamak dia tu. Atau kan carai juo sudah. Iya, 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 iya. Itu nan basitinah. Iyo. Babijaksana, bahaso awaknyo, namonyo. Mangarati dengan kondisi keadaan. Di posisi awak masing-masing. Kalau sabagai mamak rumah, awak bantuak itu lo, sabagai urang sumando, awak bantuak itu lo. Iya, iya. Paham awak jo posisi awak. Ndak buliah langkah panjang pado kaki doh, jambo panjang pado tangan. Ah. Langkah panjang pado kaki. Pado kaki. Jambo panjang pado tangan. Aku ndak plastic man ko doh. Jadi, jan paniang-paniang lah, Din. Kok ado Din nan ka batanyo kan, lai jadi araknyo, caliak nan tuo-tuo, kok kini mah ado, Mak Katik ah. Kini banyak, Din. Ah, gitu ah. Baru Udin, ado jo nan ka Udin tanyo lai ko? Atau lah sudah di Din Minang ko sado ko? Oi, kalau sudah Minang ko, talun lai jauah dari kato alun tu. Jauah bana. Jadi tadi apo, Mak? Udin. Udin. Udin atau Wudin? U. Oh. Jadi, sabananyo, Mak, kito kan baarok carito ko dengan bagarah, santai. Mudah-mudahan lai indak barek lo di urang mandanga. Iya. Awak manyampaian pun ndak lo tababan. Iya. Kok tatanggung jawab tantu iyo. Tapi tababan usah. Kalau tababan, bisuak tu ndak mau bangkik lai. Ya, tapi samo jo carito awak jo lawang bukak tadi. Nan amak caritoan ko kan inggo itu lo nan dapek baru. Iya. Iya, iya, iya. Kok lai ado di kamanakan di nan mandanga di rumah kan. Nan lai mambukak gadgetnyo. Kok ado nan taraso di ati, tailang di mato, nyo komen lah di bawah. Supayo bisuaknyo bisa iko nan di komennyo ko bisa kito bahas. Oh, iya, iya, iya. Baru ka mangecekan ka Mak Katik tadi lo. Misalkan ado kawan-kawan awak yang di kampus atau di kampuang yang nanyo-nanyo tentang pituah-pituah, kalau misalkan awak ndak tahu, Bisa awak tanyo ka mamak tu kan? Buliah. Ya, tentu bapasan. Iya. Bapasan di bawah. Iya. Sampaian, "Tolong tanyoan iko, tolong tanyoan iko." Ah, tu ah. Katiko ko lah ditanyoan, baru ditanyo beko nanti baliak. Iya. Ha, karano memang sabananyo harapan kito cuman ciek. Harapan kito samua atau sadonyo carito-carito tantang pituah adat ko, ndaknyo turunnyo ka generasi salanjutnyo. Ijan sampai beko jalan diasak urang lalu se. Memanglah sipaik alamnyo baitu urang lalu nan ka masak. Tapi kok bisa jalan nan biaso ko sabalun diasak urang wak tembok eh. Iya. Jadi ndak diasak urang. Sudah tu, ciek. Jan lapeh-lapeh pangana dari alam takambang jadi guru. Ah, sajo nan awak kecek. Dimulai sajak dari bariak ndak panuah, ndak, Ya. bakucak ndak panuah, bariak ndak dalam tadi. Alam takambang jadi guru je, Pak. Kenyataan yang terjadi di lapangan sesungguhnyo. Di talago jo danau tu, Pak. Dangkeknyo dalam. Jadi, awak ndak lupuik pangana awak dari itu. Kalau bakucaknyo aia dalam ember dirijen tu, pasti alun panuah lai. Iya, iya. Kalau panuah tu ndak, anu lah padek, Bang. Iya, ndak kawa kucaknyo. Jadi, seluruh pituah adaik tu, ujiannyo, makna dari pauji makna-maknanyo tu tetap jo alam takambang jadi guru. Janlah jo bahaso nan dibuek-buek, nan bantuak banyak buku awak baco tu ah. Iya, iya. Ah, sagalo macam. Nah, ya. Banyak berubah-ubah. Iya, banyaknyo baco nyo buek-buek sorang. Iya. Ah, tapi nan dibuek sorang ko kalau lai cocok lo pangananyo ndak baa doh. Sasuai lo jo alam, ya. Iya. Jadi alam takambang jadi guru. Itu patokan terakhir. Patokan pertama, alam takambang jadi guru. Banyak tu contoh di sinan. Nan sarupo nan acok amak urai tu. Ramilah pasa urang Pitalah, rami dek anak Bangkaulu. Kami sapantun padi rabah, bak kato ayam lah dahulu. Alam takambang jadi gurunyo, bah. Pasa Pitalah tu, iyo lai urang Bangkaulu nan maramian. 3 hari 3 malam jalan kaki ndak bisa tu. Ya. Dari Bengkulu tu ka Pitalah. Iya, iya, iya. Berarti alam takambang jadi guru, pantunnyo salah. Baa nan batuanyo, ramilah pasa urang Pitalah, rami manjalang pukua 1. Kami sapantun padi rabah, bak kato ayam lah dahulu. Pasa Pitalah tu ndak bisa kandak ati urang nan punyo pasa doh raminyo. Memang bak kato ayam, bak kato urang nan datang kian. Iya, iya. Dan memang malakik pukua 1 raminyo tu. Artinyo lah langang lah tu. Eh, kalau jam 1, malakik pukua 1, macet mah. Iya. Iya, iya. Jadi, mamaknai pituah Minang itu tetap caliak alam takambang jadi guru. Lamo-lamo kalau dicaliak takah tu tadi pandai. Tanpa baraja pandai. Baraja ka alam. Ya. Maknai jo bahaso Minang. Ya. A bahaso alam pituah nan awak dapek. Ah, caliak alamnyo dulu. Kalau basukek di nan panuah, kalau manimbang di nan ado, dapek dek awak pituah. Kalau basukek di nan panuah, baa ko? Tano banyak, padi atau saketek? Tano banyak. Ah, kan di nan lain. Ko caro, ya. Iya. Supayo nan mudo, iya, mampu lo nyo saketek banyak, kok ndak sampai kito manyampaian. Ah, nyo bisa mancari makna. Baansua-ansua. Baansua-ansua. Nyo bisa baraja sorang. Jadi, dapek pituah Minang, nyo caliak se maknanyo sorang alam takambang jadi guru. Salasai tu. Berarti harus dikonkretkan dulu antaro dapek ko pituah tu caliak, alamnyo, Pak. Alamnyo, Pak, gitu. Nan terjadi sesungguhnyo di pituah nan didapek ko. Iya, iya. Itu caro mudah untuk memahami, ya. Iya. Kok sandek? Contohnyo ado, Cek, nan paling murah tu. Iya. Nan banyak pidato dalam alua panyambahan dari berpuluh catatan amak dapekan. Oh, talatak puntiang di ulu, di bawah kumpalan tali. Talatak puntiang di ulu, di bawah kumpulan tali. Asa mulo kato dahulu tigo limbago nan tajadi. Salah. Baa ko salah? Nan puntiang ko ujuang mato pisau nan masuak ka tangkai. Ya. Talataknyo siko atau taantak ko? Taantak. Ha, berarti nan batapek tu bahasonyo tahantak puntiang ka ulu. Iya, iya, iya. Kalau di bawah kumpulan tali, untuak a puntiang ko ka putuih tali dinyo? Berarti salah. Iya, iya. A nan tapek di bawah kiliran taji. Nan puntiang ko adolah Ulu pisau, ujuang pisau nan bagian balakang, nan masuak ka tangkai. Iya, iya. Pasti maasah pisau. Nan maasah pisau ko nan paliang santiang tu taji. Taji ketek pado kalingkiang ko, di ayam basoboknyo, kalau urang nyabuik ayam sisuak. Ah, tu asahnyo, asah nan paliang aluih tu. Jo itu mangkonyo bisa pancukuik sunguik, pancukuik jangguik tu. Jadi mancaliak alam takambang jadi gurunyo itu, dak asah babaco tu. Tu tigo limbago nan tajadi, tajadikah limbago tu? Tigo limbago tu tajali. Tu nan tungku tigo sajarahan nan babarapo hari nan lapeh awak baco. Iya, iya, iya. Ah, tajalinyo tungku nan tigo ko. Sabab tungku nan tigo ko fisik. Nan tajali tu paham ilmu intelijensi nan tigo fisik ko, ah. Pangulu, ulama, cadiak pandai. Pahamnyo ko tajali di awak manjadi pakaian saluruh generasi Minang kalau ingin mangaku urang Minang. Ah, baru tu mancaliaknyo jo alam takambang jadi guru tu. Iyo, agak dalam ndak, Mak. Cuman pertanyaannyo, Din pandai baso Minang, Din? Baso Minang? Iyo. Tu lai pandai baso Minang, Din. Biko lain ndak, bersilaput pula muncuang Udin ko. Eh, indak. Mungkin itulah, Mak, untuk episode kini ko. Mudah-mudahan yang kito sampaikan bermanfaat. Iyalah, yang pertamo. Nan kaduo, ko ado bagai cek Mak tadi, nan ka ditanyo. Iya. Tentu di situ kami bisa mancaliak, iya, iyo ko lai baguno yang kami sampaikan atau ndak. Ah, tu ah. Ah, tu. Kalau sekedar kami basorak-basorak kateh ka bawah, sen tentu ndak tarukuanyo. Kalau ado nan ka ditanyo atau ado nan ka disampaikan, tulihkanlah di komentar. Dan kemudian, terakhir, paralu juo kami ingekkan kapado kito basamo, iko jalan ketek nan kami tampuahnyo ko. Karano sabana jalan ko banyak labiah gadang lai. Oh, iyolah. Iko kilik-kilik ketek barunyo ko. Mangko basamolah kito untuak baraja dan bausaho, kok ado tugeh masing-masing, mampakuaik adaik budaya kito. Mudah-mudahan Minang baliak ka jalannyo, indak ulah mambangkik batang tarandam sen doh, tapi kok bisa kito buek batang barunyo. Tapi tantu indak maninggakan ukuran batang nan lamo. Iya. Nah, mungkin itu jo, Mak Katik. Makasih ateh wakatunyo, Udin. Iya. Ko Udin lah tibo siko wa. Iya. Si Ujang lah batinggan. Baa lai. Nah. Pai. Patang Udin lah pai ka kebun binatang, Ujang batingganyo baru. Iya. Nah, jadi mungkin itu. Terima kasih untuk kito sadonyo yang menonton. Kami dari Solak Kreasi mundur diri. Mudah-mudahan ada manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.